Sostené e radio fiel. Bos di Boneiru, pa grandi i chikitu, e radio aki semper ta bon. Un bon tardi, bon tardi, bon bini den bo programa preferí. Esaki ta Deporte na 94.7. Bo sirbidor awe hunto ku bosnan ta Ryan Marta, mi te awe kinan. Mi lo hiba e entrevista naturalmente riba un manera sumamente den eskina di batata kayente mi no siempre, pero awe nos tin hunto ku nos Mi ta kere e mes ta bay introduci su mes un beki den su posicion di ta di cua referee, pero awe nos tin Ibi Panchita Pikeri. Mi por bisa e asina Ibi? Ya, mi no worry, ken mi a costuma caba bo. Si. Tin ora cu bo bisa cu bo Ibi Pikeri nan sa ken, ho ne? Yo a bisa Panchita, bo nomber cariño tur hende sa ta ken. Si awe nos sigui hunto cu Panchita nos ta bay nos ta bay topa un topico cu laga nos bisa asina aki, ami personalmente ta bisa den boca di pueblo hopi bia. Nos ta critica refinan pero awe mi ke sali y bin a bisa sumamente contento den cua forma bo ta mira mehoracion paso tin bia unda tur hende ta mire. Corecto. Laat mi bisa asina aki laga nos wak un aña pasa mi no ta ta mira yun refri sinta den tribuna ta controla e refrinan cu ta bezig anto durante di e campeonato cu a bin aki pa prome bia despues di hopi aña Ora mi ta nara, mi ta sinta patras di mi tin un lokual ku nan ta yama inspector. Sigur. Korekto, si. Ti kere un beki bo mes por splika tur eseinan. Ke men, esaki, si nos para ketu un ratu, esaki ta kosnan ku tabata tei den pasado ku a bai pèrdí ku ora bosan a trese bèk e aña ke atrobe durante di kampionato. Ke men, tambe nos a papia over di ku Ora kampionato ta kuminsá, e e rèfrinan ta bai tur sufisiente, ta bai tin sufisiente fluit. Un pabien, pasobra tin ta kuminsá yun wega no a para pa motibu di rèfri. Di rèfri, korekto. Tur wega por a sigui, rèfrinan a kumpli ku nan trabou i asina ki por a hasi ku futbòl ta drei i ta posibel pa ku e kampionato por sigui drei. Ku ta rèfri ta un parti prinsipal den esei. Naturalmente mi tin bo sinta bo dilanti kinan mi ke pa bo introduci bo mes na e pueblo boneriano, nos oyentesnan ku ta skucha nos. Anto den kuadro di esena mi ke pidi Feliciano tambe mesora e pa awe si nos por habri e liña te ku un 35 nei ku hendenan ku tin pregunta spesifiko. Anto mi ta bai ta hopi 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 streng den esaki. Si bo tin pregunta, bo ke trese kos dilanti pa mehorashon di rèk, sòru pa e ta konstruktivo. Mi no ta stroba niun hende di kritiká, pasobra dor di kritiká nos ta siña, pero e mester ta un kritika konstruktivo si. Kimen, pa nos por yuda pa bai dilanti. Kimen, si bo ta bin ku un remarke, bin ku un solushon su tras mesora kon bo ta ei pa yuda e rèfnan. Ibi, Bueno, splika promé un tiki lugá, bo mes. oyentenan di Voz di Bonaire Deporte, un bon tardi. Ami nomber ta Hubert Juan Pikeri, mi ta asistent di di hefe di e e refinan. Mi tabata na kabes prome, pero despues nos a introduci Uti, ke men den komishon tin Uti, ami ku Chal. Awor ki Uti no ta presente, no sa te ki dia trobe na. Hopi ta pa motibunan di no muchu bon di salud ta den exterior, ami ku Charles so ta atendé ku nan. E Charles su trabou mas tantu ta awor ki kontrolá e rèfrinan. Kos ku hopi tin ta tin pa bo mira tòg nos tin adelante. Hopi kos nos a hasi sin ora por ta trae kortina un hende sa djama djaluna ku djamars ku bini nos tin un instructor bin for Kòrsou trobe nos a firma tur kos wak e kaminda tin e problemanan nan a bisa gol offside òf ta offside kiko pa no pasa tur Pa nos bai diskutí ofinan pa yega pa mion pa tur referee riba mesun liña. Ok, esaki ta algu ku un pregunta ku lo mi ta tin despues, pero ora ei si mi tende di e lastu remarke di nos por sali for di punto di bista ku bosan ta usa e video materialnan mes di Voz di Boneiru pa analisá weganan despues? Korekto, i tin hende tambe ku ta graba. Anto nan ta manda pa bosnan Juist. ku tur eseinan. Esei ta, ta, wak, tur esakinan naturalmente ta, ta, ta great pa tene un pronto rekuperashon mesora tambe pa bo kompañé akinan na, ku na, na, na Hulanda. Spera ku tur kos bai bon kuné anto ku pronto e lo por ta bèk ku nos ora akinan. Danki. Den kuadro di esaki, Ibi, mi ke sigui mesora over di, mi ke kuminsá eigenlijk e programa na lès di rèfrinan. E aña aki, un par di luna pasá, segun mi, durante di Copalito boso tin kuantu refri ku a slaag, anto kuantu a partisipá na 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 e kurso ku tabata tin e aña aki? Òf anto ta tin kurso e aña aki? Pasobra ta informashon na mitar mitar mi tin. Sí. No, e aña aki, aña pasa asina lié tin ora no. No, segun mi no, e aña aki no ta tin kurso ainda. Ok. Foi aña pasá tabata tin kurso. Ta tin un momento di kon ami ta bisa m'a papia ku un docente, Gato, pero oke mi por paga riba su nomber, esei ta ora ta yama hende na su nomber kariño, Payo. Nan a komprendé ku nan a slag. Korekto, nan a slag. Pero ora ei kon nan a hasi slag si no ta tin kurso e aña aki? Anto kuantu mas a slag huntu ku nan? Segun mi aña pasá nan a slag, segun mi ta foi aña pasá. Luna nan a pasa sena lié. Na slag. Ok bon. Por ta mi tende, bosan ta tin durante den aña ke si refreshment courses of esei tampoco? Si, no tin te awor ki nos ta bolbe bay tin trobe. Ok bon. Anto ora esei ta locual cu bosan ta tin, cuanto refreshment course, cuanto refreshment course bosan ta plania pa aña pa cu e refrinan? Eigenlijk nos ke tin tres of pa cuatro pa aña. Pero bo mes sa con cos ta bay. Enton nos a dicidi so, bo mes bay sega FFB, Buska ticket, pa hasi tur e konai, tin ora kan bo. Awor, ora bo ta bisa buska ticket, splika mi dikon. Dikon mester di ticket? E persona ku ta bin duna e refresco mester bin djafó? Si, korekto. Oke, pa mi komprende esei. A mester paga hotel, bo mes sa. Anto e koko a stroba un tiki tambe, bo mes sa e pandemia ku nos tin aki. Ke men tur ku nan a pone wanta, nos a wanta un tiki wanta. Ami ta gusta wak e struktura. E personanan ke ta stipulá dor di Concacaf òf dor di rèfri kon mi por mira esei e persona ku ta bin pa duna e. Sí, korekto. Ora e. Tino bin duna bo sa, Tino Valentino. Oke bon. Chans. Ora e Tino Valentino ta kai bou di kua federashon? Federashon di Futbòl Bonei, Kòrsou, Concacaf? Kua di nan? Na dos, no? Kòrsou ku Concacaf. Anto nos a manda bo bisa un strijd di busk'é lene uit p'e bin duna un kos asina. Te tin e sertifikado tambe ku por hasié. Oke, bon. Den kuadro di esei, ora mi siguiente pregunta ta asina, ta dikon nos ta dependé ainda? Dikon mi ta bisa esei? Den parti di Concacaf mi sa, nan mi duna bijvoorbeeld e parti di coachesnan. Den pasado Mester a bin un instructor di pafó pa bin duna di license. Awor ki bo mes a dun'é. Awor aki Concacaf a invertí den mi persona, Nacht Delirir, nos mes ta duna e D-license nan pa ku Concacaf. Nos a wòrdu sertifiká, anto asina ki e sertifikashon ta sigui, ku nos ta bin sertifiká pa duna C, asina ta sigui bai, asina ta sigui bai. Dikon? Pasobra Concacaf a mira ku esei ta brinda e pais mas si nan No tin algu asina ki similar ku nos por bisa, no, bosnan einan ta skohe un refri ku ta upgrade di tal forma ku e ta asina versá den e reglanan, e asina versá den dunamenti lès, ku e ta bira instructor yori. No tin algu asina similar pa. Awor mi ta bisa bo, sabe kuantu tempu mi traha so eikel mi sa bin un departamento di ref. Anto no ta bezig ku nepisai no bisa uti bin eikel uti ta un eikel pa yuda awoki pa nos yega N'e departamento di ref. Anto ora e departamento di ref bin di mesmo aña un ta instructor pa duna laat mi bisa teorie, un otro instructor pa duna praktijk. Esei mester e ora e body kla di koe si mester yega. No ta tin pensa riba rei yen hende ku bisa rei tok un tiki meneer di skol por ta su kos kren. Esei nos a pensaba yega un kaminda asina pero te ainda no sa yega na. Kada bia ku yega ta wanta wanta. Wanta, wanta, pero mi kere pa e aña aki of kuminsamentu otro aña e koe mester opgericht. Sí. Anto di manera bo bisa, mi tambe ke batin un hende akinan ku manera bo bisa bo duna e les, anto ora e kos ta kana mal di yena, bo sa oki kaba bo ta tres, kuater luna, bo di mora manda buska un hende, siendo ku bo tin un hende akinan, manera bo bisa bo ta kada dos luna of kos tin upgrade. Sí. Anto ora di mes e ref nan tambe upgrade, kos ta kana mas mihó e ora no. Exacto, dikon mi ta mira esei? Pasobra bèrdat mi ta kere e refreshment score ta importante, no solamente ora bo ta wak e, laga mi bisa asina ki dikon bo ta us'é den parti coach. Pasobra asa ora un coach slag tur aña bo ta sòru pa bin huntu, dikon ora bo tin tur hende huntu bo por deliberá. Anto mi ta kere e parti ku bo a kaba di menshoná na komienso ku bo san ta bai usa video material na wor aki pa deliberá riba hungadanan ku a sosodé, anto pa asina ki por mehorá e arbitrahe. Esaki ta algu ku, na mi pareser, bo sa, e mester ta den kas. Dikon mas rápido esaki lo sosodé, ta mas lié bosnan por upgrade e nivel di rèfrinan lokal tambe. Anto awor aki e ta dependiente di buska un hende, un instructor for di Kòrsou pa por brinda bosnan esaki. Ku na mi pareser, anto ora bo ta bisa ku aki ta dura muchu largu, atrobe i biba serio. Awor ki, esaki mi ke men ku konstruktief a mi ta. E koki no por sigui di tal forma asina. Meskos ora mi tin luta i mi tin ken ku ta ku mi tin mi dilanti mi ta bisa tin sierto kos ku no por permití muchu largu sigui. P'esei mi na un rason, p'esei mi nan espliká awor tin hopi kos manera nos nos mes siman pasá nos a sinta nos tur huntu den klas ariba. Pinta riba borchi, kiko kiko, tur kos nos a diskutí si awor kiko nan a bai hopi mas mihó, pero bo mes sa tur kos ta tuma un tiki tempu, pero e kosnan ta kanando si. Tin kos tambe duel nos, nos tin wak manera un un loke mi a mira ayer riba Facebook, UG5 nan mi kere di rua tur kami bayendo San Domingo. Semper nan a bisa grèfnan ku no tin kos no por bai. Bo si bo ta di Concacaf of no Concacaf no tin una den FIFA una refi FIFA bo no por biaha toy mira dos refi rua bay. Esey Mis tampoco. Anto bo sa anto la bo ke. Anto bo bisa wel sikiera si no ke manda un djaki nan bo bisa wel ibi na cabes di refi no a kiko of cha laga sikiera si no bo ke nan fruit laga un nan bay to nan mira e e con e con a bay con e ta taya nan pero semper na Bonaire e con a bay manera straño of di bo dor di kiko si rua nan a bay. Awo mi ta kere. Pasobra nu dos nan bai nan nòmber, nan no tin, nan no refi FIFA. Awo mi ta mi ta bai duna bo mas informashon aki. Mi mi esei tambe ta un di e batatanan kayente ku mi kier a schuif durante e programa, pero abo ta manera saka nan kon ku ta for mi saku. Pero nos ta deal ku nan manera ku nan ta bin. Den kuadro di esaki, Ibi, ora bo ta bezig, awo aki ta un tornooi di CFU. Bèrdat, ami a share esei tambe ayera, mi a bisa ami no ta komprondé dikon no tin rèfri di Boneiru ta bai anto di Aruba sí. Anto, mas bien dikon mi no ta komprondé, abo sa ken ta General Secretary di CFU? Kon mi sa? No, fe awor mi no kòrda su nòmber. No ta bai pa, mi no ta bai menshoná nòmber, pero e ta di Boneiru. E sekretaria general di CFU ta un boneriano. Eksakto. Anto ora ei mi no ta kompra. Bo sa, ta mira, ami ta bisa asina aki. Dikon mi ta bisa asina? Pasobra ami ta bin for di un kaminda, un trayektoria largu ku ami a kana anto dor di mi boka grandi hopi bia hende ta wak e, pero mi ta logra si. Dia ku m'a kuminsá den parti di kurso, semper ta bisa Kòrsou semper ta trèk su hendenan voor. Korekto. Ami a yega, mi a stòp esei, mi a bai dirèkt seka Etienne. Awor ki ora mi tin mester di algu over di Concacaf, mi ta deal dirèkt ku Etienne. Dikon? Pasobra mi ta kue e e e e e e kos na su kabes, na su kachu. Anto den kuadro di esakinan, nos ta bisa semper Etienne ta ta trèk Kòrsou. Hopi bia mi ta tende esaki, esaki tur hende. Etienne semper ta trèk su hendenan di Kòrsou voor. Pa ami, ora mi a mira esaki, prome kos ku mi a sinta mi ta bisa, ta dikon nos tambe no tin e mes un kos ei? Dikon no ta tin maske ta un òf dos rèfri boneriano papia ku hendenan ta papia den boki pueblo, malu òf no malu, e ta base di eksperensia. Pasobra ora bo ta bai un un torneo internashonal asina ei, Bo ta kue un eksperensia diferente. E mesun eksperensia bo ta bin Boneiru kuné bèk, bo ta kompartí ku e otro rèfrinan bisa, Rumannan, bo sa sa kiko? Mi a wak kon nan ta regla i kon nan ke riba un nivel internashonal, nos tin ku upgrade. Pero esei ta e meta ku bo ta hasi esakinan kuné. Ami no sa, pero ami ta kere esaki ta un bon punto ku di bosnan komo parti di refri pa sinta ku Federashon di Futbòl Boneriano, anto ora ei pa duna e splikashon ku bo mes a bisa. Pasobra si probablemente nan a bisa bosnan e no ta bai pasobra bosnan no ta di FIFA òf manera lokual ku bo a bisa awor ei, regla pa un regla pa tur. Esei mi punta no. Mi tin si. Anto pesei ti ora bo e refnan ku kai bo nos tambe punta ke men dikon a e banda asina a bai anto nan tambe rabia un tiki no. Unda pasobra e kon a mester kana tin ora ta ta hopi kos mi a hasi pa wak e kon a por kana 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 pero tin ora manera bo bisa bèrdat tin ora ami no ta komprende bèrdat straño. Si pasobra hopi bia bo ta bende refnan di Boneiru ta paga. Wèl rumannan p'e kritikanan ku rèfri di Boneiru ta haña mi ta duda ku yu hende ke traha e trabou ei pa yun sèn di mundu. Pasobra ami, ni maske si bo ofresé mi sèn dòbel e mes, ami ta dispuesto pa hasi e trabou. I tin ora nan bo sa kiko pasa, mi na kòrda bon mi no ta defendé rèfrinan, loke si mi defendé nan, pasobra nan tur nos tur a hasi fout, pero tin ora hopi hende no sa regla, entiende, gewoon fanatik, ke men ègt nan mira nan team, bo mester un hende laga bisa kua team ku bo ta, pero bisa un rumannan bo sa e gol òf kiko pasa, no komo na boso. Pero bo mester por bisa bo team tambe, no mira ora e gana so of ora e perde. Tur ora esun ku perde e refi ta mal. Men kom kom nou, ke men tin kos ku bo mira bo bisa epa. Pero abo bo tin rason, bo ta bisa refi tambe ta hende, refi por hasi fout. Si. Na momento ku refi hasi fout no, esaki bou di bosan federashon di refi of mi sa komo di yama esaki komishon, tin konsekuensia? No, konsekuensianan ku tin awoki, despues tur wega vooral esun ku judgenan e bai papia ku nan bisa nan kiko a tin fout, tal i tal, tal i tal, tal i tal. Bon bo tuma mas desishon so, si no manera bo bisa tur wega ta tin nan, tur wega ta tin ref tur. Si bo bai asina anto bo yega un kaminda bo no tin ref. Ta bisa bo. No, wara, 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 wara. Mi ta comprende ke bo ke men, pero ora ei, no necesariamente, ami ta, ami, ami, ami ta di e opinion ku no necesariamente bo no por tin consecuencia. Ke mi ke men ke, ami ta duna un voorbeeld, mi no sa mes ke ta posibel. Bo ta traha a base di puntensysteem. Laga nos bisa, un referee por score, Shen punto pa kada wega. Korekto. Awor aki, segun mi pa wega boso ta paga sinkuenta dòler. Si òf no? Si, PRF. Si, PRF. Es una banda ku mes kos. PRF. Anto, mes kos ku mucha, ami ta gusta traha ku beloningssysteem. No strafsysteem. Bo ta pone tur wega tin sinkuenta dòler pa e rèfri aki. Si. Pero, bo papia ku FFB, bo ta bisa, pa kada wega ku un rèfri skor un nuebe bai ariba, e ta wòrdu paga setenta. Esei ta pone e refri ta mas skerpi. Mi kau posibel. Ku ta posibel. Bo a komprendé? Paso atrobe un nobenta bo no ta haña fásil. Bo sa ke bo mester a dirigí un wega hopi riba nivel. Anto bo ta wak e e kosnan. Paso laga nos bisa asina aki, tin hende a manda mi var paso mi a puntra mi ekipa mi puntra. Mi tin vários. Mi tin un potrèt ayera ku ora bo ta mira. Ku la mi wak ku mi por mustra bo kinan ku bo ta mira ku ora ta tin e pinalti bo ta mira ku prome ku Sigel a yega e bala mes ta tin manera kuater sinku seis hungadó den e den esei kaba. Atrobe bo ta mira tambe ku nan ta patras di e refri principal su lomba pero e refri di liña ta mira esei. Ami a yega mira un bia na televishon atrobe ora bo ta nos ta wak Futbòl, ora mi ta wak mi ta wak futbòl. Mi ta suponé ku ora bo ta rèfri, bo ta wak televishon, bo ta wak futbòl i bo ta wak e rèfri. Kaminda ami no ta tira rèfri mes. Esaki ta un kos ku mester a wòrdu tumá di nobo konforme regla. Ta bisa mi ta puntra kinan. Esaki ta un pregunta. Esaki ta un penalti ku na e momento ku e hungadónan sali promé ku kos poné di nobo. Den kuadro di esaki, esaki ta konta boforbel pa un rèfri sin su puntuahe. Bo a komprendé? Atrobe, beloningssysteem. Nos traha sistema pasobra bo no ta bai kita nada for di nan. Pero algu asina ei kisas mi ta pensa riba dje ku por introdusí pa asina ki hasi e rèfrinan mas skèrpi. Pero bo sa kiko rayo abo tambe tòg bo ta un tiki parti den, bo bisa den FB, bo mes sa kuantu kome se. Eigenlijk dia na eligi e directiva cu ta cu sinta awoki, ken ya e lo dicen hoy dia caba sinta pero nan eligi un poco tempo a bin un guy ta como yama e guy aki e e anyhow nan ta bay pone den directiva laga bisa si tin un poe ref mester sosode bo papia cu Tal hende. Tal hende. Espe da mi sa kico pasa e homber rabia mi sa kico ta tine nan ta bay. En tur hende keda bai bai, aunke kada kos bo keda bai muchu seka un hende so. Anto mester miña, mester tin kada kos asina bo sa. Tin hopi kos nos ke kambia pero. Si no, si nos kuminsá riba e tópiko riba kuantu kos tin pa mehorá den FFB mi ta kere nos ta tuma tur e programa aki anto Feliciano ta bai stòp no pasobra ta bisa tempu a bai. Pero bo tin rason einan. Anto e bai mas fásil no, si bo sa seka tal, seka raya mi ta yega. Ryan, tal, tal, tal kon, ya, mi ta regel pa Pero atrobe, great, mi ta duna bo rason. Pero ta e bala ta ainda, lokual ku mi ta sinti ta, mi ta bin pone, e bala ta den bosnan skochi, tur rèspèt. Bosnan por, nos por sinta papia wak over di FB, kaminda mi ta bisa tin sierto kosnan por mehorá, pero awor aki e bala ta den bosnan skochi. Dikon? Paso, pueblo eyfo no ta wak ku kisas bosan relashon ku FB no ta dje bon. Pueblo akifo ta wak sèk rèfri. Komishon di rèfri. Anto, tin sierto kosnan ku bosan por hasi bèrdat pa mehorá, pero e bala ta den bosnan skochi. Bosnan tin ku move. Ami a yega i papia hopi bia, ami ta menshoná ome kon, mi a papia ku Casey, mi a papia ku Amos, ku ta dos hóben. Bo sa, mi ta bisa, dikon bosnan no ta bisa, ey, Ibi ku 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 Uti, bosnan bira konsehero di nos, bosan ta amplia, anto pone dos kai yòn nan kabes, pone nan kuminsá move, paso atrobe. E no ta bisa nada paso bo mester di bo mester di Panchita bo mester di Uti paso e experencia cu Panchita tin e experencia cu Uti tin e mucha yonnan ki no tin pero nan pensamento hoben por ta por yega na un caminda cu e balo cu ta den boso scochi nan si por cuminsa bente den scochi di FFB otro camindanan. Mester yega na unico con bo yega departamento mester bin. Mi Sí, kon pero tuka mi tin Ruba, Kuantu Kòrsou. tempu no tin departamento? Eerlijk, eerlijk. Bisa Kuantu nos awor un, un tin, ta komishon tin ogi. Sí, pero a bes bisa bo, ta tin un tempu ku ta tin departamento No, na Boneiru? nunka ta tin. Ben, Boneiru ta drai un kos di refri ki nan, sorry ku mi ta bisa, un, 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 un tutu ku no tin departamento nunka, anto Kòrsou ku Aruba sí tin. Sí, sí. Anto ora e bèrdat, ora e tur rèspèt, ora mi ta, mi no tabata sa esaki, pero ora ku mi sa ku esaki, esaki ta un motibu tambe di kua Bon por yega mañan seca FFB bisa ta dicon un refri di Boneiru no a bay. Pasobra refri di Boneiru nan no tin un departamento No, no tin establece oficial manera na por ta berdad Aruba no tin un refri oficialisa pa FIFA pero nan maske tin un departamento di refri. Si, si, nan tin Deleca, bo mester sa Deleca nan tin ken ay Anto Corsou tambe tin un departamento di refri. Mi ta kere esaki Ta un prioridat ora ei anto atrobe di Pero komi toch ken FB tin su parti ku nan hasi kos bon si paso sin gaña vooral ora ami yega seka Luti e bira bira un tiki pero e e nan nenga si paso awor e koi tino ke mi bai rapido siman pasa no kom sofi dje paso mi di di mes play off a bini no laga nos bole upgrade pa nos tur mas o menos riba un liña vooral si nan fluit entonces ami no fluit mas pero mi ke men. Traha pa hasi ku nan i el a tuma lugá. Nan hasi va va bregente, no ta kina djaluna, djamas, djarason e wak un wega, djaweps e bai bèk. Awor, un pregunta no, ken ku ta por bira refri òf tin eksigensianan mará, bijvoorbeeld bo mester a kaba minimal un mavo, LTS, pro òf whatever pa bo por Awor, bira refri? laga mi duna mi opinion Personal, manera oe. Ami pensa semper pa bo bira refe tòg bo mester tin un tiki estudio. Awor, dikon bo ta bisa asina? Mi tambe ta di akuerdo ku bo, pero mi ke sa bo opinion. Pasobra tin kos mi bisa pa bo komprende mion i si bo tin estudio bo no bo no komprende e konan fásil ora tin kos. Manera tin ora offside mes tin ora tin un tiki. Nan ta duda den dje. Si, tin ku verveel tambe. So tin ku bo den posishon offside bo tok. Bo bo tin ku apliká sierto regla. Juist, bo komo di kimi ke mi anto mi kere anto uno koma nos a yega asina leu awoki ku nos ke pa e nan ku a bira refri bin ku nan karta di retiro. Nan a bisa fe tin ku nan ta den. Ok. Dikon? Pasobra bo haña bo mester a trese awe dilanti payo. Esun Anthony, mi no por su nomber di gato, ken Anthony, tin un par ma tin Adelina den ATC, tur a refi ken a a slag. Pero nan a bisa no, nan ke un bala. Asina nan a bisa bo pon un bala, plus bo refi. Ke men e bo men mira yori. Bo sa hasta ora nan te serka di retiro, hopi bia e pueblo tòg ta keda Esei si mi a, si, tambe mi a. Pasobra, bijvoorbeeld, bo ta tende, ami ta menshona no, Koki ta tal ekipo, bo ta tende Casey ta tal ekipo, pasó nan hunga antes den kual ekipo, etcetera. Pero e e hungadónan ki no ta ligá ku e ekipo einan tin masha dia mas. Bo komo di kimi ke Mi ta di akuerdo ku bo ku e karta di retiro, pero no ta e karta di retiro ta lokual ku ta bai yuda su no. Pasobra apesar ku si e último, hasta si Cambio si Nicky Anthony trece su carta di retiro aki dor cu Vespa ta ta e ultimo ekipo cu tunga den dje, nan ta bay keda huzgu'e tog. Ma e ta keda cu e tent, anto locual cu nos tin cu comprende na Bonaire cu e hecho cu nos tin binti, 20 mil hende, 22 mil hende, ta pone cu e amor entre esunnan cu tin pa futbol y cu a cambia bira refri, E personanan hopi bia ta mesun hendenan. Kiben ta mesun hende ku ta hunga futbòl, ta mesun hende ta haña por ta e ta bisa e ambishon pa bai bira rèfri. Kiben Ta p'esei. semper e ta ta afiliá na un ekipo di un òf otro manera. Sí, logis no. Ta difísil pa bo haña un persona ku no ta ta ligá ku niun ekipo nunka pa bisa ku e ta bira rèfri. Anto ami ta bisa esei den mesun kuadro pa ku e echo ku mi a traha hopi aña komo presidente di futbòl hubenil, pero mi ta ta ligá semper na un ekipo tòg. Pero esei no ta stroba mi di hasi mi trabou riba un manera mas honesto. Ta p'esei mi ta kere den e kuadro di e hungadónan aki. Sí, mi ta di akuerdo ku mi bròder Cassius Coffie ku mientras tanto ku nan ta hunga bala asina no por fluit. No, ya. Esei ta souiso. Souiso, sí. Pero mientras tanto ku nan ta hunga bala anto, behalve di e ba lubida un nòmber mas tambe, Carlos Purjey. Sí, sí, bisa Presidente tin, tin hopi, ma tin nan di, di, di cosa di Real. Tin su diploma, pero ku tin su diploma di Sí. refri. E p'esei bo no hay hopi hende bira refri. So kada bia ku bo puntra hende, Tiene bisa amo bai mana mane un mester bisa mana keda sundra bo palabra malo bo tin soporta tur sorti kotion lo bo tene esta bo ta ku ken bo ta ta ku ken anto bo bisa ay no papia mi mi kuba den e problema pesei esnan bo tin bo tin kuida nan. No no e ta e ta berdad. Tin ora tiene sa kon ferfele ku e ta tin ora bo haña ora bisa un un pon e biaha ke traha mane bo haña mi keise ku sa traha e traha warda tin ora. Tin ora nos a fe Kòrsou tambe lo trak na Chepa. Chepa mester bai Kòrsou. Ken mester bai unda? Tin ora di bai na bosera me e kuarteto tin tin momento, no tur ora si. Pero manera ku e yui uti tambe fruit. Yui uti tambe ta na Hulanda ku uti. Ke men asina bo haña abo ku tin ora un tin un hende ku no sa por ta dikon ken bo ta bin fruit trobe ken pero wega tin sigui. Pero atrobe mi ta di akuerdo, pero tòg mi ta sinti falta ibi di e parti ku bosan ta challenge e refrinan pa ta miñó. Anto den kuadro di eseinan mi a trese awor ei un proposishon, un sugerensia. Atrobe mi ta bisa ami ta un gai, mi ta gusta duna kritika, pero mi ta trese un konstruktivo. Anto por ta e lokual ku mi a trese akinan Berdad ta algo, pero atrobe tra cu un beloning systeem. Dicon? Pasobra si mi ta bisa mester pusha nan pa ta miyon, no ta necesario tende ta bisa wel, kita nan cen. No, ami ta asina. Nan cen ta di nan. Nan a trape cu nan fluit bon of nan fluit malu, esey nan merece. Ta trabou e ta. Ami tambe bay trabou e. Ma ma duna shen of ma duna 60%, mi ta cobra fi luna mesun salaris. Pa refri ta conta mes cos. Pero si tin un un sistema cu nos ta challenge e refrinan ke pa ta miyon, pasobra ami ta mira Potencial den cada refri, pero mi ta mira tambe cu nan por mehora. Anto, berdad e tin Den bida, tur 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 hende por mehora. Si, exactamente. Ta mesun cos cu futbol. E hungador ta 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 mehora con? Door di training. Training, si. Atrobe, e parti di weganan pa fluit ta training, pero toch manera bo mes ta bisa, aki nan falta hopi ainda. Bijvoorbeeld e parti di cada bes cu boso a kere refresh nan cos. Conta tin nunca, nos ta train. Antes refa ta train mes antes ain. Awa ki boso. Nos ta train. Riba ki aspecto boso ta train? Nos ta train mas tanto ke e parti la bisa fisico. Fisico. Anto bes en bes en cuando nos ta bay local. Bay en teoria. Ke men tok bo mira adelante so kon nan no ta train nunca. Awa boso ta mara esaki si bo por kore sinku rondje bo por fluit of e ta gewoon di train pa train? No, no sa ke men no no sa challenge pa bo kondishon di so riporta bo na e hopi wega. Sai tambe nos tin. Esei ta di kon mi ta yega den nan pasobra bijvoorbeeld bo ta haña komentarionan di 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 e publiko? E publiko ku ta bisa tin refri ta kore menos riba hungada Ku e otro ya. Ku otro. Anto ora ei e ta gewoon kondishonal por ta un ta mas fuerte Ku e otro. Ku otro. Anto ora ei mester yega na un punto atrobe beloning systeem. Bo kore tur refri anto e mester tin un kaminda sentral no ami ta dis papia pasobra mi no sa pero si bo mester pa kore sinku rònchi sin stòp rònt di na stadion einan pa asina ki bo por kuminsá fluit wega si no bo ta kuminsá lijnsman so na e momento ku bo yega na e kondishon ku bo kore sinku rònchi sin stòp Ora ei nos ta duna bo bo promé partido nan pero atrobe ta sugerencianan mi ta duna pa bisa kon pa bo midi i mehorá pasobra e ta bai a base di mehorashon. E sigur eseinan nos nos ta hasiendo nan tin ora bo mira manera nos ta bisa bel bo ta abo ta bon pasobra tin ora bo mira un hende tambe na banda e bon Tòg ora bo pone mei mei e na manera skèrpi sin. E falta di seguridat. E públiko ta interpretá esaki komo miedu. Pasobra awe tambe ora mi a puntra hopi hende bisa e nan ta sinti ku e rèfri nan tin bia ta fluit ku miedu. Ami ami ora bo bisa e palabra miedu e ta amplio pasobra miedu di kiko? Miedu di kiko? Esei ami ta puntra. Miedu di kiko un un rèfri ora e ta para einan miedu di kiko e tin? Mi ta kere por ta ora bo ta papia si mi por interpret'é hopi bia si bo ta para einan no ta miedu pero ora bo tin duda si a base di regla anto ora e por ta ta tarda bo pa fluit i tuma un desishon. Anto einan nos a papia el awor over di ku bo ta bisa bo ta haña ku rèfri mester tin un tiki estudio. Ami mes a eksperensiá di tal forma ku mi ta para riba tereno na dado momento mi a mira ku un barera ta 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 kasi Dies pico meter leu for di e e e e e hunga e e bala. Mi di mi di ku referee, ey wara para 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 komo coach mi ta bis'e wara e barera no ta bon mi ke bo konte pa mi di nobo. Referee kanda bin serka mi e di ku mi no regla nobo ta bisa e barera por ta entre nuebe ku dieskuater meter. Mi di ku ne referee nobo regla nobo ta bisa ku mi si nos a kaba di di para pasa riba esei esei ta asini. Bo sa m'a keda ketu, e barera keda pasa, ku no a bira un gol, pero e kos a keda stroba mi. M'a bai kas, si, m'a bai kas, m'a dentro bisa muestra Google, m'a bai buska e regla, mi di e regla ta bisa tin na nuebe meter. Despues siguiente bia m'a topa Casey, anto mi di Casey mi mag puntra bo algu, kon leu e barera mag ta? E di ku mi nuebe meter kon barera ta. Anto akinan bo ta mira ku tin refri ta interpreta, ami no sa na unda e regla ta ku el a interpreta, pero ami ta bisa bo, i abo ki bo dilanti, E refri kanda bin seka mi bisa mi, regla nobo ta bisa, barera mag ta entre nuebe ku dieskuater meter. Anto nan ku e ora e dieskuater meter, tene mi barera ku ta kita tur e ventahe di lokual ku bo ta traha un barera p'e. Anto ami ku no sa e regla na e momento ei ta dis asumí ku nan ta bisando mi korekto, anto m'a laga e kos bai. Pero despues ku bo no por hasi nada mas ku e informashon, bo a bin komprondé ku no ta un informashon korekto. Pero ora ei, einan mi ta bisa atrobe, mester ta mas skèrpi. P'esei nos ta bisa nan ta wak, manera antes no ta tin nada. Awor ki tin Facebook, bo mester sa tur koe na hasi kosa. P'esei mi bisa E video, no, no ta tin nada no, ta tin semper kos a sosodé. Pero awor ki tin Voz di Boneiru ku ta ei pa graba tur kos. Anto ora ei tur hende ta bai bèk, bai ku e grabashon anto usa kontra. P'esei mi bisa refnan wak pa nan kos pasobra ki nan firma bo hasi tur e konai. Pero atrobe mi ta sinti ora bo ta bisa un refri wak pa bo ta wak pa bo ta skèrpi pasobra nan ta firma bo, atrobe esei pa ami tur rèspèt mi ta bole kritika no ta un beloning systeem, bo no ta rekompensá e refri. No, pero e beloning systeem ku bo trese dilanti bo mes ami tin bole bai kaminda ku tin sèn pa nan duna. Si, e ta e ta por ta asina ei òf laga mi bisa sin kita e sèn mes bo ta bo sa bo bisa onderling Tur bia bo ta kobra 45 dòler pa kuminsá, tur hende ta kita sinku dòler, e ta bai di un pòt. E rèfri ku e miyon skor na fin di kampionato, esei bo sa mester regla onderling. Ami ta djis una voorbeeld, anto ta haña ful e bòl tur grandi ei, pero esei ta ora ei motivá tur rèfri pa bisa, ami ke haña un nuebe kada biaha, pasobra wak bo san a bai dilanti kaba, pero tin hende tin kosnan ta sosodé. Awor, tin biaha hende ta tristesa, pero ora ei mester dismotivá e rèfrinan pa bisa, ey, ta skèrpi tur wega, pasobra laga nos ta franko, nos no tin un rèfrinan ku ta profeshonal ku ta kuarenta ora i ta wòrdu pagá pa ta rèfri mihó ku rèfrinan internashonal. Sí, nos refrinan ta wòrdu ta traha full dia, anto despues nan ta bin fluit tambe riba dje, men nan tambe por tin un dia ku nan ta mas kansá ku otro. Por nada mes. Sí. Bon, nos tin oyente na na liña, adelanto. Bon tardi Raya, bon tardi Panchita. Bon tardi Max. Bon, Raya, manera hopi hende ta papia mi ke pa nan yama awoki pasobra nan gusta papia, ami ta asina ki mi ta bisa, asina ku refi ta wòrdu pagá, nan por nan por den un tim mes, pero nan tin subi ahi riba hasi nan trabou. Ami a puntra poko dia mi a kaba di puntra Lutime ku tin refi ta sinta wak ku tin un hende un hende ta sinta den tribuna ta nota lokual nan ku refi ta hasi. So ami ami komo ami komo fanatiko mi ta mira kos pa komende. No, exacto. Mi ta mira mi ta mira kos. Anto awoki ku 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 Bos di Boneiru ta firme e ta keda e ta keda un kos. Pa komende? Esei mi ke esei mi ke bisa. Anto tur hende ku ta mira kos nan tin ku yama ta awoki ta ora di nan papia pa chita sinta aiden. Ki un mira mak spiritu? Spiritu no, mi no mira spiritu no. Bo te puntra no? No, no, bo mes sa, mi no mira spiritu, mi ta mira, mi ta mira, mi ta mira hendenan ta pifia. Pa come ni anto mester tin e pifionan aki no. Maske kontra mi, kontra mi team of ku mi ta Flamingo, mi ta bisa manera kon nan ta, asina mi ta papia. Awel bon to, pasa un bon atardi. Tur kos bon. Um, sí, danki Max, danki pa e, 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 e parti ei. Um, mi ta mes ora hende ta bisa mi que un bon ta bisa. Um, esaki mi tambe ta sinti. Esaki mi ta sinti hopi bia como hungador. Tin un amigo di mi ta bisa mi, no lubi, referee nan tin bia ta lubida ku ta e Show ta e futbolistanan. Sí. Anto refereenan ta bin, e ta bisa, sa ki su opinion, refereenan ta bin ku nan ke steal e show, anto nan ta bisa e futbolistanan, abo tin un keda ketu, abo no mag bisa nada, abo tin ku hasi bo trabou ku ta futbol so. Pero futbol ta keda un un wega di emocion. Ami, un di mi refereenan favorito ta esun italiano ku a be koko seko ku e wowo grandinan. Anto si bo wak e temporada di referee ei, e guy aki ta ta hiba diskushon fuerte. Ku hungadónan sin saka karchi. Bo ta mi, bo por bai saka wak fe, si bo ta refri bai buska e Colina segun mi yam'é. Ah, Colina su kabes seku. Si, kabes seku. Bo ta bai wak weganan ke ta fluit, e ta kore bai riba hungadónan, habri su wowo grandinan, reklamá, wega ta sigui sin reunion. Akinan, ora mi mes ta hunga hopi bia refri ta bisa, bo tin ku keda ketu. Nos tin un hende na liña. Sí, bon tardi Ryan, bon tardi Panchito, kon a bai? Aki ta ku Rey Finis. Bon tardi Rey. Tende, mi a, bon tardi, mi a tende bosnan papia awor ei, sorry mi tin un karné ta grita den kuraki, ma mi a tende boso papia over di e distansha, e mi kier a referí riba dje un ratu. E distansha di un tiru liber ta, kada tiru liber, e ta nuebe punto djesinku meter. E ta e radius di e sirkulo den e den e. e veld. Mei mei e veld e circulo ei e ta 18.30 meter. Anto bo tin cu partié na dos, anto e mitar ei dje leu ei e pareda mester ta for di caminda cu ne bala ta. Bo ta como ne? Esei ta unu. Anto hopi biaha mi a ripará cu hopi refri no ta dominá ni e midínan di un veld, ni e midínan nan nan tin hopi problema cuné, nan no ta cora nan. Anto ora bo ta bon, bo mester ta dominá tur tur e facetanan ei, con diki e liña mester ta, con grandi e mester ta, bo pali gol con hanchu, con haltu, di Kon tin e medio luna ora ku bo tin e área penal? Nos ta papia ku hende doelgebied chikitu ku doelgebied grandi, ke kon ei? Niun e kon ei ta eksistí no. Bo ta komprendé? Dus nan tur tin nan nòmber, anto einan nos tin ku kuminsá siña plus e pueblo, nan tur por siña, bo ta google, bo ta wak e reglanan. Bo ta bo ta bai den kua idioma ku bo ke pasobra FIFA ta skibi ku e na tur idioma. Anto einan bo ta sa ku un refri tin rason si òf nò. Manera Panchito a bisa e regla di mas difísil ku tin den futbòl ta regla diesun ku ta regla di offside. Esei ta esun masha pasobra e ta hopi fèrfelu pa e linesman. Bo sa, ta p'esei ku e ayudo di var e kos ei el a el a kita hopi awor aki ku bo ta mira tin ora pa un kabei bo ta offside. Anto bin bek riba e sun ku Ryan kaba bisa awor ei di e refi kabei limpi ta Colina. Colina ta un di miho refinan di mundo, el a stop e Sigur fluit sigur. tambe. Anto lokual ku nan a hasi na ku e 28 situashon ku kasi yuende mira, anto vertrage mil biaha mas slow pa nan mira ku ta bèrdat e gai aki ta tin 26 de 28 nan e ta tin rason ku el a mira ku ta ta klòp. Einan a respet'é mes mes, dus ki ora ku ne bisa algu tur hende ta baha kabes. Mi sa ku wari para esei. Ora e gai kita fluit, tur hende ta kontentu kuné. Awèl, e ta un di bonnan. Na Kòrsou mi a mira un bon rèfri tambe. Mi kier sa el a muri. Mi ta kòrda ku ta de boer su fam ta ta mi kier sa. Tambe tabata un style di Gregory Colina, ma pero mi no sa kon su nivel ta mundialmente, esei mi a mir'é na Kòrsou ku ta un hopi bon, hopi bon mes. Ki ora e gaya ki fluit un ko paso e kos ta ku ne ta duna voordeelregel pa un e ta dun'é p'e otro. Anto e problema ei tambe hopi refri tin. E ta duna voordeelregel pa unu, p'e otro banda e no ta dun'é. Anto eseinan ta e foutnan ku nos ta hasi ku ya. Anto siña regla, manera Panchito bisa, bai skol. E kos ei tur kos a bira skol. Danki, mi a spera ku mi a kontribuí ku algu. No bai, no bai, no bai, no bai, no bai. Rey, mi ta kere bo nòmber wòrdu menshoná tambe pasobra esei mi tende bo papia di dje dor di Panchita mes komo un di e personanan ku nan ta pensando pa aserká eigenlijk pa yuda Como instructor y yuda. Anto bo a bel aki nan cu hopi bon punto. Rey, con bin bo no ta formando parti di e locual cu nos ta yama refri su federacion of cu no tin mes, nunca tabata tin, man cabi comprende awoy, un departamento di refri. Papa, bo san por laga un legacy, manera nan ta bisa na ingles, prome cu bo san despedi den mundo aki. Panchita, Uti, Rey ta hendenan respeta. Ki dia, Rey? Ki dia, Rey? Bo sa, bo sa ki ta pasa, Ryan? Mi ta bai bisa bo un, un realidat ku no ta dushi. Den na Boneiru ki mi no sa kiko ta kiko den futbal. A stempel mi, ta p'esei te einan mi tin problema ku hendenan na Boneiru ki hopi bia. A stempel mi negativo. E homen ta sirbi, e kier sa e sabí pa tur hende, nan kier sa mi a sabí. Pero, un ta sabí mi ta, ta lokual ku FIFA a skibi, lokual ku FIFA ta buta den regla, mi ta praktiká. Awor, si ta mi ta sabí, anto e ora ei ami mes lo a traha mi reglanan di FIFA n'ta konta. Bo ta komprendé? Ami n'ta sabí. Ami ta simpel, un simpel hende ku ta sigui regla, sigui lei, lesa nan, Kaminda mi no sa, mi ta punta n'esun superior di mi, anto pa ami tambe siña. Dus, Na Boneiru tin un stempel riba mi ku ne hòmber no ta sirbi, e hòmber e ta kiko, e ke hasi sabí, e ta eigenwijs, meneer di skol. Si mi tabata eigenwijs, si mi ta laga no bisa, mi no ta gusta usa e palabra bobo, Pero ku mi ta ongeschoold mi por a bira meneer di skol anto wiskunde. Wiskunde ta e vak riba un skol ku tur hende ta respetá. Mas Tur difícil. hende tin mie di dje, pero ami e ko'i pipitá mi pité fe mi dede. Awo dus mi sinti mester ta hopi bon ku mi tinie. Bo ta Awor Rey, komprendé? la, laga, laga mi, laga mi, laga mi tra purba mo di mix un koki. Si bo wòrdu aserká, e ta un kos ku lo bo por pensa Pensa dor, pasobra apesar si bo wòrdu aserká esei ke men ku nan ta respetá bo kaba. Si bo wòrdu aserká ta algu ku abo por pensa ku bo por yega serka? Pero, pero Ryan, skucha mi bon, amor mester bin di dos banda. Si bo tin amor di un banda so, anto e otro banda na dado momento bo ta drenta e. Bo ta birando mi rey. Sí, mi, mi, Bo ta mi ta- dispuesto, sí o no? Sí, mi ta, mi, mi ta dispuesto, Esei sí, mi ke pero, tende. pero locual cu mi ta bisa Panchito tambe, nos tin cu cuminsa cu e hobennan, cu e muchanan. Mi a mira un par di hoben cu ta por siña, paso esun mas grandinan nan ta versa caba, Bo mes a fervelu pa siña, bo no por siña nan, bo no por bisa nan nada, paso e e grandinan, nan nan e e generashon ei tin ku bai. Anto ora ku ne bai, esunnan ku ta ku ta follow up, eseinan nos por traha kuné, esei si mi por traha kuné. So tin diferente muchanan ei ku mi ta tin nan na skol, nan sa kiko ta kiko. Pero, Oke, einan mi ya. ta respetá bo, Rey, dikon mi ta bisa bo, bo tin fulmente rason. Pero atrobe, e kos di mas great ku mi a tende ta e sí, pero bo tin rason einan, pero esei ta na momento ku si mi a siga sinti loke boso a ta sinta huntu, ta kosnan ku bo por pone riba mes ora komo kondishonnan pa tra kuné. Pero Korekto, mi ke yama bo korekto. danki pasobra di mes tin e ora ta kòrtiku Sí, bo ta sí, tuma sí, hende sí, ke sí, yama. korekto, sí, sí, esei, Danki, no. anto mi ta hopi kontentu di tende ku bo ta dispuesto, mi ta kere Panchita ku ku Uti ku e sobrando lo ta mas kontentu ku mi atrobe. Ok, sí, sí, ok. Bon, Bueno. bon. Danki. Sí, Panchita, mi ta kere, akinan bo ta mira trobe, trobe, bo nos ta papiando over di Rey como instructor awor ei. Un otro yamada, kòrtiku, kòrtiku. Bon tardi. Bon tardi, bon tardi. Rey tin tur rason, e mucha yonan tin ku bin. E hende grandi ta sirbi, nan a trek partij kisas. E koki mes no ta sirbi, e koki tin ku bin bin mes mas. No, nomber? Bin bon of no bini, keda kas. Ku ke mi di honor? Ke bo ta bin bon of no bini mes? Ah, mi sa, sigur mi ta, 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 ta Adi. Pero mi tin miedo di bisa, pero e mas ku rekonosé. Pero, um, bèrdat, Rey por tin rason den e banda ei, ku bèrdat e muchanan mester bin. Pero, uh, si, nos no ta tuma mas yamada. Rey por, Rey por tin rason ku nos mester sigui amplia riba e muchanan. Pero awor aki ta lokual ku nos tin nos ta drai kuné. Anto, Tur rèspèt, nos tin ke amplia riba mucha, e promé kos ta ku nos a papia riba dje kaba Panchita ta e mucha mester tuma un desishon. Si nos ke rèfri Rayon, bo no por ta hunga i fluit. Bo mira mane un ehèmpel, ne, awor ke des un mas yòn nos tin ta Ash. Ash, Ash ku Franson, pero Franson den dia na kina akto. Ash bayendo ami bon. E a hasi tuma desishon. Tur rèspèt, ami ta haña tur rèfri ta bayendo bon. Mi ta haña dis nan por mehorá. Korekto, Mi ke duna korekto, tur, Bisi. pa di mi parti mi ta sali duna tur refri un zes. Ke men si ta di slag, tur ta slag. Tur slag. Pero ban trapa negen. Anto einan nos mester bin ke beloning sesei, mi ta mira Feliciano ta bisa mi kap e programa. Manera bo ta mira even nos por sinta papia Un oras kos, un largu. kos sempre mi ke si, e nan wi wak e bala. Pe nan no sa net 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 nada di di di. Tin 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 shin sinku shen refri sinta den tribuna. Ora saka ko ponta ken ke bira refri niun a bin. Pero bin stadion pa critica so. Sai tin hopi. Mi ke dis toch pa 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 Erika no bisa ku mi no bisa nan. Nam un chance. Un minuut mi tin la mi wak e e WhatsApp di Erika aki lie lie. Bon la mi bai pa esunnan. Mañan djasabra 21 di augustus Rincon Vets ta train kontra U19 di Real Rincon. Tambe awe djabièrnè sinku or djatardi pa nuebor lo ta bai tin Home Run Derby di Pony League na Jossy Boekhout. Di sorry, di edat di tres aña te ku dieseis. Anto tambe mañan djasabra lo tin kuater All Star Game kuminsando for di kuater or djatardi di U seis, U ocho na Jossy Boekhout. Anto di U diesdos i U dieseis lo ta na Julio Angela. Esakinan ta e otro deportenan tambe ku tin. Seis no mi kere trese pa mi no kere sin menshoná nan. Um, Ibi, masha danki mes, manera bo ta mira e programa, e, nos a kuminsá na tempu ku tur tin, pero e kos a bai asina leyé tin asina tantu tópiko ku mi ta tin pa topa, toka ainda, anto mi ta kere bisa tambe mesora, mi ta papia ku Erika, nos ta invitá bo kisas otro siman òf e siguiente siman nos ta bolbe sinta atrobe, anto ora bo tambe ta haña un chèns di hasi bo huiswerk, nos ta bai tende pasobra bo a invitá, bo a bisa tin un hende ta bai bin for Kòrsou, un instructor, bo por duna mas informashon di esei tambe ora ei na un otro okashon. Danki i te e siguiente bia.